Элчано дийцина-кх вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухари, Муслими сахьихь чохь деана долчу хьадисехь: «مثلي ومثلكم كمثل رجل أوقد نارا». Сан, шун масал хьенах тера ду шуна аьлча, оцу къонахчух тера ду шуна, цӀе латийна Ӏаш хилла волу. «فجعل الجنادب والفراش يقعن فيها وهو يذبهن عنها». Иштта цаьпцалгаш, гезигаш, полланаш оцу цӀера юкъе лелха гӀерташ хилча муха хир дара? И къонах, уьш эцу цӀера юкъе ца лелхийта гӀерташ, уьш юхаетташ, уьш ларъеш Ӏаш хилча муха хир дара? Оцунах тера ду шуна сан, шун масал, аьлла-кх пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «وأنا آخذ بحجزكم عن النار وأنتم تفلتون من يدي». Со а ма ву иштта шу цӀера юкъе ца лелхийта гӀерташ, шу хӀаллак ца хилийта гӀерташ, шу дакъаза ца довлийта гӀерташ, шу оцу жоьжахати чу ца эгийта гӀерташ, шу лардеш, шу юхадетташ ма ву со, тӀаккха сан карара довла-кх шу, аьлла-кх пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала лардойла вай оцу жоьжахати чу эгарх, АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла.